Dukung kami untuk terus berkarya dengan cara subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa bunyikan lonceng agar tidak ketinggalan video baru dari Nauna TV. Mari belajar mengubah satuan panjang sentimeter ke meter dan desimeter dengan menggunakan tabel. Oke, di sini kita punya 5 buah contoh soal. 1 adalah 10 cm, kita ubah ke desimeter. Nah, caranya seperti ini ya. 10 cm kita ubah ke desimeter. Berarti dari kiri sentimeter ke desimeter sini ya. Nah, caranya kita tulis nolnya terlebih dahulu di sini di sentimeter dan 1 di desimeter. Nah, dari sini kita bisa melihat bahwa 10 cm sama dengan 1 desimeter. Nah, di sini ya. Oke, nomor 2 biar lebih jelasnya, 50 cm ke desimeter. Kita tulis nolnya terlebih dahulu di sentimeter dan sisanya di desimeter. 5. Jadi 50 cm sama dengan 5 desimeter. Oke. Nomor 3. Kita punya 100 cm ke desimeter. Kita tulis nolnya 1 di sini dan sisanya di desimeter. Berapa sisanya? 1 0. Karena di sini ada 2 0, satunya di sentimeter, sisanya di desimeter, 1 0. Jadi 100 cm sama dengan 10 desimeter. Oke. Nah, sekarang kita coba nomor 4. 100 cm ke meter. Berarti kita bergerak ke kiri sebanyak 2, 1, 2 di sini ya. Oke. Kita tulis nolnya 1 di sini. Kemudian 1 di sini dan sisanya di meter. Harus sampai di lurusnya meter ya, karena kita akan mengubah ke meter di sini. Nah, sekarang 100 cm sama dengan 1 meter. Oke. Nomor 5, kita punya 1000 cm ke meter. Kita tulis 01 di sini, 01 di sini. Nah, sisanya tadi kita tulis 01 sudah di sini. 01 sisanya adalah 10. Kita tulis di lurusnya meter, 10 di sini. Nah, jadi 1000 cm sama dengan 10 meter. Nah, seperti ini. Oke. Satu soal lagi, nomor 6. Kita punya 1000 cm. Kita ubah ke desimeter. Oke. Nah, karena kita ubah ke desimeter, kita tulis di sentimeter 0 cuma 1. Nah, karena desimeter berarti kita tulis sisanya semuanya di lurusnya desimeter di sini. Sisanya berapa? Karena kita sudah tulis 01, sisanya adalah 100. Jadi 1000 cm sama dengan 100 desimeter. Nah, adik-adik, kalau ingin lebih jelasnya, diulangi lagi ya videonya supaya adik-adik lebih paham dan mengerti. Terima kasih.